Muri ngayka Christine. Ngarangu Ngarakaru ngaratudha. Ngayka karup mangi bumpan NDIS dawnathu. NDIS ka karu peningi menyini ka karu ngara pulich pulich mambun manbi bumpan. Ini ka nyinyi ka ngara ngata turrilili ka nakulwa danganinji murrinynuyu kudumbayitjnuya ida nyinyi pudiniyajitjnu wamaya. Wamaka nyinyi ka karu tettamandhayi ngatha denungaduthuruka ini ka mangingi warara nenu manbithan tangu ngathayi. NDIS ka karu mambun manbi bumpan karu pana ngana kada tettamandhayi panapu da ngara nginipunji wunruya bumpanya. NDIS ka mambun manbi wanam karu pana ngara wheelchair panamia. Ini mira ka karu pulich pulich ngamera. Ngarara karu manbi wanam nukunuyu. NDIS ka karu param pibim ngawat kanyi ngara ngay murriny mara ngibimga ngerrenngime kudamgayitjngime ngarrimga. Da panaya da nanji mangi manbinuya nanji tangu ngatha ngay mara manganatngime. Ngayka nanju wheelchair matangari. Ngayka wheelchair mema patangani ida majpir patanganitha karu majpir safe nganitha. Karu NDIS ka ngayka nanju wheelchair wara manganingatngime. Ini ka ngayka karu wara kurran pat pananga ngare ngara community patha wara ini safely wara nganam. Nanji activity nu nganam. Ngayka marara matha manganatngim karu family ngay peningime ka danyini ka da dangaduduyingime wara da kanyi wadaya da different wara wamkaru. Karu palngundya karu patha ngumpan healthy. NDIS ka kanyi kanamgayime ngara community. NDIS ka nanji purple shirt pubam kadudingime wumpan ka. Tuban kungaduningime karu ka panamgayime nyer community. Karu nyinyi ngatha dangungadungime kanelilingime kanyire jurrum ngerrenngime ngara peningimeyu. Tangu ngatha tharrparpunu danguwarpuningime question. Mera murrinynu.